Ci. Langsung. Tes 1 2. Tes 1 2. Tes 1 2.
Shalom, selamat hari Minggu dan selamat beribadah kepada semua jemaat dan jemaat tamu yang mengambil bagian dalam ibadah kita pada hari ini. Semoga ibadah dan persekutuan kita semakin menguatkan iman dan kasih kita kepada Tuhan Yesus Kristus. Saudara-saudara jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit dan mempunyai beban atau pergumulan, kiranya Tuhan memberi kesembuhan dan pertolongan. Kepada jemaat yang telah memberi perhatiannya kepada gereja ini, kiranya Tuhan memberi berkat yang berkelimpahan. Lau mangarade rohado pikirata, lau manomo-nomo harorni tuhata di parsaurata di bagasa minggon, tapuji tuhata marhite buku ede nomor 10 sada ayat sada 2 dohot ayat 4. Marhite-hite guarni di bata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni ton di porbadia, na tumo palangi do tanoon. Amin. Gok asini rohani Jehovah do tanoon, marhite-hite hatani Jehovah do majadi ka langit, marolo-polo mahamu waliak kapartigor, mangasahot Jehovah, talugdo marediaka na ujur maroha. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan Yesus Tuhan nami, nama dok mauliate dohami tuho, ala ditaluho kodo dosa do tamatean, marhite-hite hamamatemi, ala disodangi hodo tanoman nami, asamar pekirimon na mangulu hami ala ni hahehomi, da kolama biar hami mida hamatean, ay hodo ulu nami, ruasmu do hami, dia pawocat hodo hami sian haholomo tuhati uron, sian hamatean Tuhan uluan, atong pargogoy mahami mamuji ho dohot manguloi ho ari-ari
Pasangapon ho di bagasan haporsyon na mangulu, pai masahatami tu labungmu. Amin. Tapuji Tuhata marhite buku ede nomor 100 lalu ayat 2 dohot ayat 3. Pati ni debata dihita di minggu Misericordias Domini Sadarion, imana tarsura di poda biddu 15 ayat 10 songono madidok. Rohana hilas pasihar panaili, alai mulo masak roha margudopong ma toddi ido sahatna, atong ramang idugu mahita tu debata lamang ulahon hobar tepatiki. Ale Tuhan debata saya pargui mahami mangulahon hobar tepati mi. Amin. Tapuji Tuhata marhite buku ede nomor 424 ayat 2 dot ayat 4. Tatopo tima dosat tanda gudangi tudo penebata tapa uduk be marohata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargugu nasuhatu dosan jala ama para siroha dang lomoroha midahamatian ni perdosa mula manian parjahati tu madikot dalanna asa mangulu ibana ido dipangido roham alani i ubahin hupangido hami sesudah timar toro-torum asa unang mangunai be tu hami sese sasude dosa nami asa mangulu hami di bagasan asini roham sai pargugoy mahami asa margugu hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tabigima baga-baga ni debata taringo Tuhan sesan ni dosata. Songonodo hatani Tuhan Jehovah. Nunga di arsai hoau marhite sian akka dosam. Jalan nunga di lojai hoau marhite sian akka haja hatomu. Au tutu au sadiri mana lesai yakka pangalosim alani hadiriokku. Jaladang behu paingot-ingot akka dosam. Hasangapo madi debata nada gijang. Amin. Tapuji Tuhata marhitekor paropuan para Kamis.
Tapuji Tuhata marhite buku eden nomor 440 sada ayat sada dot ayat tolu. Hatani di bata turupuk epistel diare mingguon tasura di pangukapon bidu 5 memukasian ayat 10 sada saat rodi 10:4 tajahama margati soring dungi mamering maau gabe hubegi ma songon suara ni torop suru-suruan humaliang habang sai nang suara nyaka parangului dohot akasituai ia torop nasida marloksa-loksa jala mar ribu-ribu. Marsuara nagogo nasida mandok natamado biru-biru nang tubuni majalo hagogoon dohot harwaon dohot hapistaron dohot sahala dohot hamuliaon dohot tasangapon dohot puji-pujian. Gabi hubegi masuarani nasana tinopa akana di banua gijang di tanong, di toruni tano, rodina di laut, tuk saluhuna na di bagasan akai madok. Puji-puji dohot hamuliaut, dohot hasangapon, dohot hagogon rodi saling-liling nama di ibana, nahudul di habangsai dohot di biru-birui. Jadi di dok naupat parngului ma, amin. Laos manuka maaka situai uhud marsoba. Ima sahatna martudak kana tumangihon hatani di bata jalan opiopsa. Amin. Tapi kima kor parupuan Deborah.
Tapuji Tuhan Tuhata, marhite buku ede nomor 574 ayat 1 dot ayat 2. Taha tidak kema haporsyaotai songon na hinda tidak koni dong atas haporsyaon di sadok portebion rap mahita madok au porsya di debata Jehovah idu ama pargugu nasu hatu dosan natu mapalangi dohotano au porsya di Yesus Kristus anak di debata Jehovah nasa sadai iman nati nubuon ni si Maria nagabe-gabe ya caton di porbadia adorang sohabubuhan Ido Tuhata na tumawon na mirnit di panghuman ni Silatus na mate tarpajar do di mana di hau pinar silang na tua tu banua toro dong di talom na mula mangulu di area patuluhon na manaik tu surgo lahun dulu tu siamuni da mata Jehovah amanai pargugu na suhatu dosani di simi bana paimulak sogo tu tanoon manghumi halak na mangulu do na mate au porsia di to di porbadia jaladok sada huria nabadia huria atau penihala Kristen akan nabadia dohod di hasesan di dosa dohod di hatai naman dok mula mangulu sugod daging ni halak nang mate dohod di hangoluan nasora suda amin tapi kema kor ama Ebenezer.
Tapi Mbak Tiking nama saya di minggu sadarion. Shalom. Horasma dihita saluhuna. Warta jemaat kita untuk minggu hari ini adalah sebagai berikut. Nama minggu kita hari ini adalah Misericordias Domini, yang berarti bumi penuh dengan kasih setia Tuhan. Statistik berita pernikahan, warta kedua akan menerima pemberkatan pernikahan, yaitu Saudara Johannes Gumbert, putra Bapak Erich Adam Gumbert dan Ibu Eva Maria Gumbert, dengan alamat Erlangen, Jerman, Jemaat Christengemeinschap, dengan Monica Oktarevina Boru Sigalingging, putra dari Bapak Raden Sigalingging almarhum, dan Ibu Berliana Boru Lumbantoruan dari Jemaat HKBP Makassar, Resort Sulawesi Selatan, dengan alamat Jalan Penjernihan Raya nomor 19C, Kompleks PAM Panaikang. Pemberkatan pernikahan akan dilaksanakan di hari Sabtu pada tanggal 7 Mei 2022 pada pukul 10 WITA, bertempat di Gereja HKBP Makassar, Resort Sulawesi Selatan. Yang kedua, berita pernikahan. Warta pertama akan menerima pemberkatan pernikahan, yaitu Saudara Andi Sawito Bonara Purba, putra dari Bapak Situa Weldin Purba dan Ibu Delima Boru Damenik, alamat Jalan Daeng Tata 3 nomor 12, Parang Tambung, Jemaat HKBP Makassar, Resort Sulawesi Selatan, dengan Shien Stefani Marasit, putri dari Bapak Daud Marasit almarhum, dan Ibu Paulince Taka Hindangan, Jemaat Gereja Pok Jemaat Kanaan, beralamat di BTN Pondok Asri, Blok B8 nomor 1 Sudiang. Pemberkatan pernikahan akan dilaksanakan pada hari Sabtu 21 Mei 2022 pada pukul 10 WITA, bertempat di Gereja HKBP Makassar, Resort Sulawesi Selatan. Tuhan Yesus memberkati rencana dari putra-putrinya. Baptisan pada hari ini Minggu tanggal 1 Mei 2022, Gereja HKBP Makassar akan melaksanakan sakramen baptisan kudus kepada anak-anak anggota jemaat yang belum menerima baptisan kudus. Adapun anak-anak jemaat yang akan dibaptis sebanyak 1 orang putra dan 4 orang putri. Tuhan Yesus memberkati. Dewan Diakonia, gerakan Rp2.000 untuk Diakonia Sosial HKBP Makassar. Sesuai hasil rapat Huria HKBP Makassar Resort Sulawesi Selatan pada tanggal 12 Desember 2021, di mana salah satu program Dewan Diakonia mengadakan aksi gerakan 2.000 untuk membantu keuangan pos diakonia. Dengan ini kami memohon supaya jemaat untuk tetap dapat membantu keuangan pos diakonia, di mana kita dapat memasukkan dalam kotak yang disediakan di pintu masuk gereja. Tuhan Yesus memberkati. Dana pensiun, gerakan Rp1.000 untuk dana pensiun HKBP. Sesuai surat Eporus HKBP nomor 367/C04/3 Romawi /2021 pada tanggal 9 Maret 2021, mengenai hal dukungan dana untuk dana pensiun HKBP dan warta jemaat tertanggal 9 Mei 2021 tentang gerakan Rp1.000 per hari atau Rp30.000 per bulan dan dari donatur sukarela. Diharapkan semua warga jemaat HKBP Makassar
bersedia untuk mendoakan dan mendukung program dana pensiun HKBP seperti yang tertulis di buku ND nomor 177 ayatnya yang pertama, ia aik satetek nautik dui molosai manetek mengalat tapi. Berhubung tunggakan ke dana pensiun sudah harus selesai per 31 Juli 2022. Dimohon kepada semua jemaat untuk dapat membantu berpartisipasi melunasi kewajiban kita masing-masing. Tuhan memberkati apa yang kita rencanakan sehingga semuanya dapat terlaksana dengan baik. Program kerja Huria dan anggaran 2022 sesuai program kerja Huria tentang pelean bulanan. Dengan ini dihimbau kepada semua jemaat untuk dapat membayar secara rutin setiap bulannya pelean bulanan dan dimohon untuk dapat mengisi di kartu pelean bulanan yang sudah disediakan melalui situa wilayah masing-masing. Tuhan Yesus memberkati. Wajib mematuhi protokol kesehatan sehubungan dengan pandemik virus COVID-19. Dihimbau kita untuk tetap diwajibkan mematuhi protokol kesehatan dengan cara 3M. Kiranya Tuhan Yesus tetap menjagai umatnya. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Partisipasi pengadaan mixer. Berhubungan dana partisipasi untuk pengadaan mixer untuk sound system di ibadah bahasa Indonesia, di mana yang sudah kita kumpulkan masih belum tercukupi untuk membeli mixer tersebut. Dengan ini dimohon partisipasi jemaat untuk dapat membantu agar mixer tersebut dapat cepat terrealisasi. Tuhan Yesus memberkati. Mengisi pujian dalam ibadah minggu sesuai surat Lembaga Pengembangan Paduan Suara Daerah LPPD nomor 15/LPPD/KM/4 Romawi 2022 tertanggal 19 April 2022 perihal mengisi pujian dalam ibadah minggu. Oleh karena itu, pada hari Minggu tanggal 8 Mei 2022 yang akan datang di Gereja Bahasa Batak, kita bersama-sama dengan tim paduan suara dewasa campuran yang mewakili kontingen Sulawesi Selatan untuk mengikuti lomba Pesparawi tingkat nasional di Yogyakarta. Mereka akan mempersembahkan puji-pujian dalam ibadah minggu. Mohon dukungan doa dan bantuan dana untuk kegiatan tersebut. Setelah ibadah selesai, mereka akan mempersembahkan pujian. Mohon partisipasi semua jemaat untuk dapat membantu panitia. Tuhan Yesus memberkati. PA kategorial AMA pada hari Kamis tanggal 5 Mei 2022 yang akan datang mulai pukul 19.00 WITA bertempat di gedung sekolah minggu akan mengadakan PA bersama dengan semua AMA di HKBP Makassar. Tuhan Yesus memberkati. Jemaat yang sakit, mohon dukungan doa bagi jemaat HKBP yang sedang menderita sakit di rumah maupun perawatan di rumah sakit, yaitu Nyonya Insinyur M. Simatupang Boru Simanjuntak, Nyonya Situa B. Banjarnahor Boru Manulang, Parulian Boru Pasaribu, Nyonya C.J. Sipayung Boru Napitipulu, Amang Situa Dr. Andes M. Sinaga, Nyonya Manurung Boru Sinurat, Situa PRM Sinaga, Amang Aha Manurung, Nyonya W. Naibaho Boru Pasaribu, Nyonya T. Sitanggang Boru Huta Barat, Nyonya J. Situmorang Boru Sinaga, Nyonya Situa Kagul Tomboru Pardede, Risna Boru Sitorus, Nyonya MP Silitonga Boru Samosir, Nyonya Situa T. Saragi Boru Panjaitan, Nyonya Situa G. Simatupang Boru Siregar, Insinyur M. Simatupang, Nyonya R. Simanjuntak Boru Sinurat, Nyonya J. Huta Barat Boru Marpaung, dan DJ Amang DJ L. Tobing. Bagi jemaat yang keluarganya sakit, untuk dapat memberitahukan kepada sekretaris gereja. Tuhan Yesus memberikan kesembuhan kepada umatnya. Adapun untuk jemaat yang berulang tahun kelahiran,
yang akan berulang tahun di tanggal 2 sampai 8 Mei, kemudian ulang tahun kelahiran anak sekolah minggu, dan keluarga yang berulang tahun pernikahan. Seluruh majelis dan jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan selamat ulang tahun pernikahan. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaatnya. Adapun untuk jadwal pemakaian gereja dan pemakaian Sopos Talenta atau gedung sekolah minggu dan kegiatan tahun kesehatian HKBP Makassar dapat kita lihat di lembaran warta jemaat kita. Dan untuk keuangan, perincian keuangan dapat kita lihat juga di dalam perincian warta jemaat kita. Demikian warta jemaat kita minggu ini. Tuhan Yesus memberkati. Sonari saha mahita tu tiki lau pasahaton cicilan tu seksi pembangunan na lau manuhortano na dipudi. Dihamu kamanami na nami tahamulate hodo dengan bahasan ni tuhata di pengembangan di tonga-tonga ni huriata HKBP Makassaron di piga-piga tahun na salpu tatu hordo ima lau pengembangan lahan parkir di tonga-tonga ni huriata di hamping ni Sopo Talenta jala tahamulate hodo partisipasi di sudi ruas nyuria marhiti partisipasi sukarela manang janji iman di pasahat di tiki gabi boy sahat tatur hita lebih kurang 900 juta melebu dan di patorang amang itu membangun di satu kinan non jala lau sadong do taham late hon pangurupion dan luar biasa sian piga-piga ruas ni huriat tanah sopola di titik koni angka-angkana na tagwari dan na talangan lebih kurang mai 250 juta jala sigararot tamai jala sedarium majo nang cicilota nang gua pala 100 juta asa boy umura muse cicilota tu dikina nang ro alani huju hamima panitia pembangunan laos sekaligus songon na mga lihon arahan taring pembangunan tahun pembelian lahan parkir laos majalo cicilan siya tonga-tonga ni huriata dohot laos majalo hamulateo ni rohan ni huriata non di aka sudirues ni hurian na soapa lagwaran dang targwara kami pola akan naong mengalih dana talangan alai marhiti paniti pembangunan manon pasahatota tu nasidia pinasama tu ketu pembangunan. Shalom. Maulia tema di jauh bade bata para sirohai. Namangalia partikian daulina renggan di hita saluhuna. Di bagasan joron itu hatta memang jongjongau di bagasan seret ni rohasian panitia pembangunan ni huriata. Maulia tema nang dihamuna saluhuna amanginang na posobulung songoni nang ruas tamu na kebetulan rapita bakti-baktian apala ditikion. Nahu persanga pihami amang Padita Resort, amang Padita RJ Simamora, doh inang. Nahu persanga pihami saluhna amanami inanami parhalado. Nahu persanga pihami amanami inanami ruas ni huriata. Naposobulung songoni nang ka ruas tamu na kebetulan
kepala rapi sadarion. Ima tutu mau latih godang ma di semangat na binain niamang padita resort tasonari. Sebetulnya nolo mangida kondisi ni keuangan saldo ni pembangunan isi kan tertulis 309 juta ya. HP adong dope utang ni tanoi tu pemilik tanah utangnya 300 juta. Kenapa utang? Bukan kita tidak mau bayar. Memang kesepakatan yang kita bangun di kantor notaris Taufik di Jalan Kancil Utara bahwa memang tanah milik dari Bapak Insinyur Haji Amirullah Pase itu dari 900 disepakati 600 dibayar, 300 kalau sertifikatnya itu sudah diterbitkan Pak Taufik. Tetapi entah apa yang kami ikuti perjalanannya karena tanggung jawab itu ada di pihak mereka. Kena COVID, susah kita ketemu. BPN membatasi diri beberapa waktu yang lalu ya, kurang 1 tahun susah. Kemudian muncul lagi, sama-sama kita ketahui ada sulitnya masalah mafia tanah. Makin sulit di BPN itu masalah tanah garapan, tanah negara ya, untuk jadi dimiliki oleh para pihak-pihak karena dicurigai banyak di sana tersembunyi masalah mafia tanah. Jadi 300 juta itu disimpan-simpanlah terus, mungkin secara apa ya, ruas yang sudah lama di sini melihat saldo itu ngerti, tapi kalau silih berganti ruas melihatnya itu besar saldonya pembangunan 300 juta. Sebenarnya itu cuma transparan saja, ada 300 juta sebenarnya itu uangnya Haji Amirullah Pase. Tetapi memang pendeta bilang tidak, itu harus dibayar karena sudah 3 tahun dana talangan itu kita pinjam dari beberapa teman-teman yang begitu sukacita supaya tanah itu kita ambil. Dan pada kesempatan ini Amang Pendeta dengan semangat akan menyerahkan 100 sehingga nanti tinggal 200 saldonya itu. Bagaimana kalau Amirullah Pase tiba-tiba membawa sertifikat? Sudahlah, Tuhan itu selalu memberikan kemudahan. Saya pikir sama-sama kita doakan supaya kita juga tidak dipermalukan, bisa kita selesaikan itu. Dan saya pikir teman-teman yang sudah dikembalikan dana talangannya, kalau tiba-tiba gereja kita ini didatangi orang mau minta uang itu, saya juga memohon lagi kepada teman-teman yang dikembalikan uangnya, jangan biarkan gereja kita dipermalukan, kita harus pasang badan. Saya pikir seperti itu. Dan kepada teman-teman juga yang sudah duluan mengisi daftar-daftar janji iman yang dulu dibuat itu salah disikapi, disiasati, ada janji iman tiap ruas, ada yang kasih 1 meter. Kalau saya nggak salah dulu 2.250.000 1 meter ya. Jadi ada yang kasih 5 meter, ada yang kasih 2 meter. Bahkan bukan cuma dari Makassar uang itu datang, dari Palu pun datang uang itu waktu itu. Ya kebetulan ada teman kita dari Palu waktu itu yang bersukacita, ya ada Amang setengah orang di sini. Jadi yang juga kepingin menyumbangkan mengenai masalah penyelesaian tanah di sana, bolehlah juga memberikan ikut satu semangat kita beli itu. Karena jujur saja tidak banyak gereja non Katolik ya, non gereja Katolik, tidak banyak yang memiliki fasilitas seperti HKBP Makassar. Saya pikir kita juga bangga dengan gereja kita. Fasilitas apa yang tidak ada? Mau sopo, olahraga, sekolah minggu, pertemuan-pertemuan. Saya kira bahkan gereja lain pun sudah kepingin, kalau dia orang Batak, sudah kepingin membuat acaranya meminjam sopo kita. Itulah sukacita kita sehingga kita bisa menjadi semangat dan menjadi menjadi berkat bagi orang lain. Ada sedikit yang saya mau terangkan. Baru-baru saya sepertinya banyak ditanya mengenai pagar yang muncul. Ada tiba-tiba pagar, kan tadinya sudah ditimbun semua sampai ke batas saluran ke rumahnya si Tata. Tetapi tiba-tiba tanah milik Pak Jaksa 12,5 kali 30 meter itu dipagar mereka. Teman-teman yang ke belakang dia lihat ada pagar putih. Kenapa ada begitu, Amang katanya? Saya bilang memang itu bukan tanah kita. Tanah itu semuanya 4 kapling. Tanah yang paling utara itu miliknya Jaksa. Tanah yang pertama kita beli itu adalah tanahnya Bapak Letkol Tumbelaka. Kita beli zamannya Amang pendeta kita yang lama. Kemudian
inilah yang terakhir kita beli, bukan terakhir, yang belakangan kita beli. Itulah kita beli dari Bapak Insinyur Haji Amirul Lapase. Dan dia juga bukan orang sembarang, dia dirutnya PT IKI 2 periode waktu itu. Jadi kita beli itu nilainya 900 juta. Itulah sekedar keterangan, tapi saran saya sebagai penyemangat dari pembangunan, kita harus beli itu tanah itu yang mau dijual sama Bu Jaksa itu. Karena Pak Jaksa sudah meninggal sama istrinya, kita harus beli. Cuma saya tidak berani juga menyinggung-nyinggung mau beli, karena utang kita kan masih banyak dan kas kita juga belum pernah kita rapatkan bagaimana membeli itu. Kenapa kita harus beli? Jangan sampai muncul masalah misalnya ada uang kita tapi tidak bisa kita beli. Tapi kalau kita sudah niatkan, kita doakan, kita beli, saya pikir Tuhan Maha tahulah kita butuh tanah itu. Karena jangankan di sana dibangun musola atau taman bacaan Quran atau apalah artinya yang bisa menjadi membuat kita bermasalah. Bengkel saja dibangun di situ, ada suara gurinda di sana dengan suara palu-palu. Saya pikir kita terganggu. Dan kalau orang sudah beli kemudian kita beli lagi, saya pikir itu akan menjadi mahal. Kalau dia kebetulan butuh uang, barangnya cari uang, saya pikir hukum ekonomi berlaku, pasti kita beli dengan murah. Saya pikir seperti itulah yang penyampaian masalah tanah di belakang itu. Sekali lagi harus kita beli. Dan sebelum saya lupa, ada satu ruas yang sampai ke pendengaran saya bahwa dia bilang, kebetulan bisnisnya lagi naik daun, Amang kalau memang tanah itu mau dijual, berapa kira-kira mau dijual? Saya bersedia untuk membantu dana talangan dulu. Nanti kita gabungkan dengan dana-dananya kawan-kawan yang punya uang, ayo kita beli. Waduh, senang gitu. Orang seperti ini kok sepertinya menantang. Jadi mudah-mudahan secara live streaming mungkin dia mendengar, karena dia nggak ada di sini, bahwa saya sudah mengucapkan di depan para ruas di dalam kebaktian. Mudah-mudahan niatnya diberkati Tuhan, dan semangat ini dia tidak kendur dan tidak mundur. Dan saya juga kepingin untuk bergabung dengan dia. Begitu juga teman-teman yang lain, ayo kita bergabung, kita beli itu. Karena apa saya harus menjadi seperti orang berkampanye? Karena gedung yang kita tempatin ini pun adalah gedung yang diwariskan oleh pendahulu kita. Lantas kita sekarang yang punya kesempatan mewariskan kepada generasi-generasi kita, anak-anak kita, cucu-cucu kita, ayo kita beli tanah itu. Itulah yang kita wariskan kepada penerus kita nanti. Begitu. Soal membangunnya saya pikir itu nanti urusan mereka lagi lah, generasi kita. Tapi lahannya kalau ada kesempatan, ayo kita bangun, satu semangat kita beli itu, lokasi itu. Saya tidak tahu, saya pikir kita tahu bahwa lokasi ini adalah lokasi elit, lokasi yang sangat mahal di sini. Kalau ada di sana menjual dengan harga murah, relatif tentunya murah, dan kita mampu, tinggal kita tanya strateginya. Kalau dia mau dicicil, kita cicil, mungkin dia mau. Seperti itulah penyampaian kami. Soal sertifikat, saya sampaikan juga walaupun tidak menyebut nama, ada satu ruas kita yang luar biasa, yang kebetulan dia punya potensi untuk memiliki jaringan ke BPN. Baru-baru ditelepon Pak Kanwil BPN, Pak Bambang, dan Pak Bambang juga langsung mengarahkan kami untuk ketemu dengan Pak Dias, Kepala BPN Makassar, dan kami sudah didaulat ketemu dengan Pak Dias, dan ini sedang berproses. Walaupun ini tadinya urusannya penjual, tetapi saya pikir kita juga punya kepentingan untuk mempercepat ini. Saya pikir seperti itulah yang bisa kami sampaikan. Kebahagiaan kami dikembalikan uang 100 juta pada teman-teman yang selama ini tidak banyak. Saya tidak mendengar pemilik dana talangan meminta dikembalikan dengan cepat. Dan tadinya mereka juga untuk diminta berdiri menerima itu di sini. Tetapi saya disampaikan jangan, sejak awal juga dana itu masuk ke gereja dengan sebutan NN, no name. Oleh karena itu tentu tidak muncul juga di belakangan terus mereka nongol di sini. Saya pikir tidak bagus. Nah, terima kasih untuk teman-teman yang satu semangat. Masalah kekurangan pembayaran 150 juta lagi, kita doakan tidak ada yang mustahil. Kabar-kabarnya ini nggak apa-apa juga saya bilang kan. Kabar-kabarnya kita kan akan mendapat bantuan dari Pak Dani Pomanto, dari Wali Kota 250 juta. Mudah-mudahan benar, karena saya sendiri yang ketemu dengan beliau di rumahnya, diteken itu yang 250. Mudah-mudahan itu menjadi kenyataan, tidak ada koreksi lagi, dan bisa dikembalikan yang 150, dan kembali juga semuanya pas
100 ke pemilik tanah, 150 lagi ke pemilik dana talangan. Selesai. Mudah-mudahan Tuhan menggerakkan juga yang sudah duluan dikembalikan dana talangan, jangan semua diambil, dikembalikan juga ke gereja. Mudah-mudahan perpuluhan kalian juga berbunyi ya. Terima kasih. Saya kira seperti itu, lebih dan kurang. Ya, lebih dan kurang mohon dimaafkan. Ya, Tuhan memberkati. Molate marita, horosma. Pujohan ma parak tahun, gitu pertama. Akamang kenang dangwang kestalian tu nasida cek doa dong dua tapasahat nasida manon lau mencairkan alai dangadong iberni kes dohot cek tapasahat tu nasida alai umura tu pun nasida jalau galang tu pun nasida mamang tu amang mari itu ketua panitia pembangunan tu sudah hamu akan menami naung berpartisipasi nama dana talangan atas nama ni sudi huria HKBP Makassar dono nami do maulati gudang gabi bui tamiliki i tano naung adong nuai saya di pas-pas tu hatta mana pinasaha muna jala di pas-pas tu hatta mahamu saluhut na dohot usaha muna dohot keluarga muna do sudi cita-cita do tarapa muna tujuan nyari. Jadi upasahat ceko dan non tong dapat koordinasi kita ala dalam bentuk songo dapat upasahat tami manong songo dia na modelna maka tabi tamang hamu manapatari parhon tuaka amanami inanami naung manalangi dana pembangunan nasi liling non lani upasahat tami ma tuang. Oke. Ya. Tapuji matuhata marhite buku ede nomor 222 ayat sada dohot udutna las disama tapupunga pilihan naparjulo sada A lo sada B. Tujuh
dameni debatana sumurung sian saluhut na roha. Ima mangarajai ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita ka mga kenang. Laos dohot mahita mertugas. Pasahatos selamat tuak kadongata. Naung monang mangalo hagyo ni pamatang na. Marpuasa na sida na sililing naon. Toktu dohonot tama tuak kadongata di tetanggata dok nawaliang ta madok selamat Idul Fitri tu na sida. Tugas tamay songon halak Kristen ala hita pe dohot donwang marulup-ulup. Ala dohot dohita monang dihamon ako Kristus dilas ni rohata marhiti haheon ni tuhata ay sahat do pihitan waing say marayakan Paskah hamonangan ni hala Kristen na balgay asa dohot kita mertugas lamadok selamat wa kadongatan na Idul Fitri sadarion marsugut ala nilas ni rohana sida. Hata ni debatan nanay taripar dihita nanay sahat dihita di minggutta sadario di minggu misericordias domini tersurat doi sian pesalmen 4 ayat 2 sahat 2 ayat sia dibadi sisa sitong nasa pasalido sudi ala nahola jepek do ayat sadai ben nagabe ayat 2 dibain alai hujahama di tonga-tongata sa pasali ede sian si Daud. Saya lusi ma'au ali debatani hati koraku, ia hujouho, jala palubang ahu juppa hagugutan, asima roham diau, jala tangihon ma tangyaki. Ia hamu pinopar ni jolma, sadia lelingodo lea rohamuna, di hasahalauki sadia lelingodo haholongan ni rohamuna na sohasea jala dioramuna gabus unang soboto hamu marhasurunga do dibain Jahoba aka hasianna matua ditangihun Jahoba do molohujou ibana hol sohon hamuhian ma asa unang dapotan dosa marhusari marohamuna dung rodi podoman hamu asa sonang hamu pelehon hamu ma pelean hati goran jala marhaposan tu Jahoba mahamu lado akan namadok lando akan namadok tung ise manupakon na denggan tuhita alaya li Jahoba say pasodakon matuhami sodang ni bohimi gumudang dolas ni rohaku di lehon ho sian dinasida di hamamasa ni gotilon eme dohot anggur nagabe situtu sonang doau hupapeak huhut mamit tornok ai sasadahodo ali Jahoba pasonang ahu maringanan. Saya bacakan dalam bahasa Indonesia Mazmur 4 ayat 1 sampai 9 untuk pemimpin biduan dengan permainan kecapi Mazmur Daud. Apabila aku berseru, jawablah aku ya Allah yang membenarkan aku. Di dalam kesesakan Engkau memberi kelegaan kepadaku. Kasihanilah aku dan dengarkanlah doaku. Hai orang-orang, berapa lama lagi kemuliaanku dinodai? Berapa lama lagi kamu mencintai yang sia-sia dan mencari kebohongan? Ketahuilah bahwa Tuhan telah memilih baginya seorang yang dikasihinya. Tuhan mendengarkan apabila aku berseru kepadanya. Biarlah kamu marah,
tetapi jangan berbuat dosa. Berkata-katalah dalam hatimu di tempat tidurmu, tetapi tetaplah diam. Persembahkanlah korban yang benar dan percayalah kepada Tuhan. Banyak orang yang berkata, siapa yang akan memperlihatkan yang baik kepada kita? Biarlah cahaya wajahmu menyinari kami, ya Tuhan. Engkau telah memberikan sukacita kepadaku lebih banyak daripada mereka ketika mereka kelimpahan gandum dan anggur. Dengan tentram aku membaringkan diri, lalu segera tidur, sebab hanya Engkaulah ya Tuhan yang membiarkan aku diam dengan aman. Demikian firman Tuhan. Dihamua kamanami nanami nahinaholongan di bagasan Yesus Kristus. Agak semodo pepangatusiot tadi nats secara khusus di pasal 4. Molosotaida konteks, molosotaida ahado nanialaman, ahado nadirasahon ni si David ubay nabui sahat tu panidangion na songoni. Akama nga kinang merbocir dosa sitong na pengalaman pahit, penderitaan na nyadupan na nyalaman ni si Daud. Ay tongon adong masalah di keluarga. Taingot do tahe barita ni si Absalom na mabunuh adikna. Hado taingot yate. Bodo jahotan no di buku Samuel. Si Absalom ima anak kahulongan ni si Daud, alai dibunuh adikna, ala dinodai ibotona sida. Tengok do cerita ni kan? Adong sada anak ni si Daud na menodai ibotona. Muruk ma si Absalom, gabi dohok may bana tarimas tuamongna, ala dang pitor di buat bapak nah putusan iko nongko sakap ni si Absalom, iko bunon nama adikna, nama nodai ibotona si Tamari, alai dang diuda si Daud. Ujungna muruk may bana, sahat may bana na berencana lao makudeta among na si Daudi. Macay tabodo jahot tabaritani pergumulan ni keluarga, pergumulan ni si David, dihaholongi anak na nang pemerdosa, dang oleh bana membunuhi, alai adong anak na begitu jujur di dok rohani bana, ikon naing bertindak, jalan saut do dibunuh si Absalom sudi aka adik nai, alani masalahi, alai totong do dihaholongi si Daud, anak na si Absalomi. Ini mangungsi dosa ngai bana pola 7 tahun ditinggalon harajaon na ala ni na dikudeta anak na sendiri. Akay mga kainang dang naneng berengot ta penilaian siapa yang salah. Salah do si Daud, salah do si Absalom, salah do anak na asing dangina nang Daud. Alai pergumulan na luar biasa, sitaonon na luar biasa, penderitaan na luar biasa di si David, kasus dohot masalah na jupang di keluarga na. Ala ni masalai poda do mate 2000 tentara. Ala ni masalah ni antara ayah dan anak. Apalagi na bersangkut baut dohot tu kerajaan. Sian pergumulan na boratido borhat jalat haruar ima Mazmur opati manang pesalmen pasal opati. Dia lualuhoni bana matu debata, di pabuai bana matu debata, nasana masa, nasana nyadopanna, nasana na terjadi di tonga-tonga ni keluarga na. Ala dihaposi ibana do debata, tuk mangurupi ibana, paharuarhon ibana, sian parukilon pergumulan nabalgai di bagasan nguluna. Sian hapor siaun dohot sian panadaun ibana debata pasti do mangurupi ibana.
hidupan na didok ibana, unang learo hamu di hasa halauki di panggonggomion na di huasawana, na nilehon ni debata tu ibana, songon sahalak pemimpin sebagai seorang raja di tengah-tengah bangsa Israel. Ala sanga songon na learo hani si Absalom mamereng autoras nai, gabi naing diturunkan, memang disima di ide ibana, debata totong do adil, na pinilit ni debata ibana sa diri no gabi raja di Israel dang si Absalom. Nang pesanga dibuan si Absalom manang napiga sa dia godang aka soldaduna manang aka tentarana na mangihutton ibana alay mate do si Absalom. Gabi mulak do muse huasoi tu si David. Disima di ida ibana hati goran ni debata, disima di ida ibana songod dia debata madongani memelihara majaga akan hinaholonganna, apalagi ma akan pinilit ni debata, apalagi manang pinasahat ni debata ulaun dohot tanggung jawab tu ibana. Disima ibana saya totong martangiang berdoa mangido pangurupion di debata, pangurupion lau harua ribana siap pergumulani, pangurupion mangaleho gogo di bana, mangula hobar di persuruan ni debata di bagasan nguluna. Aka mga kinangadong mamanang napiga hal na idota siyan tangiang dohot siyan alu-alu ni si Dauton nagabi aplikasi nuaing nabuhi hanguluhonot tadi partikian nuaing. Saya mula hulak dosong natajamita manang na hampir sebulan ni saya dikobarhod dohita asa di bagasan kerendahan hati ala ngulutan waing partikiatan waing gok penderitaan. Penderitaan secara personal manang secara individu godang donata dopi nasipata rodang tapa buah-buah paru kilota. Masalah na hua dopi kuda kian na hua dopi aledang sepola hupa buah-buah tu dong aku. Alai tak alu-aluhom mai tu amat tanah di Banua Gijangi pardengka basa mengurupi hita. Alai gudang do pergumulatan waing tantangan nata dopi secara keluarga. Nasuma si pabuado si pata marsoal do amata do hotinata. Si pata marsoal do ia nakod do natoras bahkan boy do godang bergumul berat natoras aladang sesuai dohot konsepna rencana na sakap na tu anak konna na terjadi di anak konna nuaing. Bahkan bodoh marukil nuaing na toras ala kebersamaan ni anak kodang sesuai na tahirim olo holam masih buat dalanna olo holanna patujulohon individuna patujulohon egoisna di bagasan nguluna gabe marsak marukil bergumul hita. Tong mai tak alu-aluhom ma tu debatana di Gijang. Tak alu-aluhom tatangnyakot tu debata asa diurupi hita haruar siap pergumulani bahkan asa dipamonak kita siap pergumulani unang pergumulani bataluhok kita. Molosadong pe pergumulan na secara personal individu, molosadong pe persoalan na nang secara keluarga. Alay tong doa dong persoalan musina tado pinuaing dina humaliak kita. Bodi dotan waing gudang ni masalah-masalah na terjadi di tengah-tengah ni Portibion. Termasuk do kerusakan ni dunia on waing na mempengaruhi gabe hurang sehat kita gudang sahitro. Hidurama bain asa gabe kosong pertanyaan ngata tu mingguon. Gabi ngaruket terdaftar mang napiga alai tu minggu na Roma gabi nin nabi song nomara na hupikiri nang lau marai tu malino asa songon nadong angin segar asa segar muse udarai asa lebih sehat mulai penat be hutat tahun molo di Jakarta ditiki songon adong deson namang tabun si Jakarta pasti do angko naing jol mangagudang di puncak.
Olo do iba sampai 7 jam di dalan la so sahat tu puncak. Hape si jono niani aturan nabu do sejom dalanan. Ala marsiadu asa ngeli. Asa segar udarai. Ima ala ni kerusakan ni ekologi nuain, kerusakan ni dunia on, nama be kita gabe jojot marsahit sesak. Dang nias be udara nata hirup, jala pikirat tapi dang lubang be, gabe jojot ma, gabe penderitaan, bahkan pergumulan di bagasan mulut. Alai dakolani nuain pergumulan na secara umum tak alami di tonga-tonga ni pertibion nuain. Taida do radikalisme na sejujut tabege bahkan na jujut taida. Taku boto songonau hamu di namanoto televisi. Saya tabege di televisi dohot tabege dohot di medsos saya di Paroa o putta si Jokowi. Nakacita roha. Ngalujo putay karejo. Alay si di Paroa seneng dipaturut-turun. Bah, di ro nai. Agabi dohot di ba merasa sesong na dohot moru umur. Penderitaan na luar biasa do inwang di ongatta, di hita. Alas yang sudut pandang tadak kuboto na salah sudut pandang tahun. Na begitu luar biasa ibana mengayomi masyarakat, na begitu luar biasa membangun masyarakat. Alai saya diuber-uber ibana. Saya dilili-lili ibana, bahkan dihujat ibana, bahkan seneng dipaturun ibana songon si Dauti. Penderitaan na luar biasa doi, pergumulan na luar biasa doi. Alai dong dope nuaing pergumulan na luar biasa di tonga-tonga ni masyarakat na taadopi. Penyakit-penyakit sosial, alai termasuk dodo penyakit ima COVID-19. Na begitu menderita hita di bain. Doho hudul pe di gereja, iko padau-dau siat dongan. Ay subuhi jonok-jonok ke berjarak. Banatuan ni dong alam moru noy nga subuhi songoni rapat na noy ni juluon. Alay memang betul-betul tung diganggu do hita. Manang tung bergumul do hita. Bahkan gudang naikon marukil marsitaonon. Bahkan gudang na situ matangis ala ditinggal hon nahi naholongan na ala ni COVID-19. Bahkan gudang na situ matangis ala dang sesuai na diharapon molo marujung niya bohi da bohina, molo marujung niya bohi di bain acara sona kaparadaton, molo marujung niyan bohi niya di bereng sudia kaya nakona alay gudang dang ternyata dang bohi. Dohot lado pihak penderitaan-penderitaan na mungkin tak alami. Naso tagwar kita secara personal, secara keluarga, secara umum, bahkan secara global di dunia online. Molo taida ala ni porang, pangotak ni porang na di Rusia dot Ukraina. Ngagudang na mempengaruhi itu ekonomi ni sabdok pertibion. Di sude penderitaan do pergumulan do si tahun ini, di sido hita dijauh, di sido hita diingatkan asa tu debata aluhon, tu debata tapasaha paru kilotai, tu debata tapasahat ahadonata do pinuaing, unang gabi madele hita, unang gabi lilu hita, unang gabi putus asa hita di bagasan nguluta. Alay totong marpakirimon, totong gabi boy adong dihita pengharapan na dumenggat dope nanang si basa-basa honon ni debata tujuluan nyari dihita. Napaduahon na boy idota siyan cara dohot siyan ngulu ni si Daud marhiti terpuhon. Macay labok do didok asa molomuruk kita unang merdosa. Molomuruk kita unang gabi makorhod dosa. Ala terjujuk do di ngulu ni jolma. Muruk tu anakna ala salah nakonna, alay justru gabi menabay dosa dohod, bahkan gabi kejengkelan dia nakonna ay diburai. Takuboto ngo di Makassar da nga pala song nibe ang di huta-huta tersesong nido. Say mate maho inna to nakonna ba. Di do. Hape hola marsahit ngetur iba na perjulu demam. Narong ido madok muse sada pe anaki alai tordengkan hape tu muse manakon na tulu
Saya di parukilon na tuluon. Doh laddo pe nuaing aka amarah hamuruhon gabi na makorho dosa na jojo tak praktek di bagasan ngoluta. Alai yang go si Daud dipakai ibana do sada cara unang gabi merdosa ibana dang olo ibana mabunuh anak kona na berbuat celah tu borunai dang olo ibana membunuh siap salom alai laudo ibana mangalualu tu debata di pasip do di bagasan rohana. Asabudo hape rikot di pasip mula dong persoalan. Sehuingot do adong bahasa ni amang sinaga di tikibi pemberkatan ni sedonoain amang sinaga na amang alak boruta barat. Amin nang situa di do na sida songonon. Mula marbada hamu termartangiak kamunin na bah. Sada cara do tutu molo merbeda termertangi yang bisa molo merbeda molo mertangi yang lapatanna boy diredam emosi boy diredam hamuruhonna boy diredam akahna di rohana asau nang berdosa nang tabba dosa jalamat cerikot do radihita mengelola memanajemen amarahta asaboy lebih sehat tita sudidu rahitan ngamajahai molo saya kasongonaw ng penyakit jantung, apalagi nang songonaw dipasang cincin na, saya didok doi alani hurang malu manajemen mengelola pikiranna, amarahna, boleh sejuk terjadi na songoni. Alai memang bodoh tong song kami ala garis keturunan nang adong songoni, gabi terjadi na songoni. Alai ning dohonota alani pikiran, alani roha, alani sude tantangan nata parukilhon boy do 80% mempengaruhi fisik ta, mempengaruhi pamatang ta, mempengaruhi daging taon, gabe boy tubuh sahit, gabe boy tubuh nahurang di pamatang ta. Asa boy do marpangot tak kape molo emosional di hurang dikelola gabe mapakorho tu dagingna bahkan mapakorhon mo sa tu pikiranna alay no jorbut mapakorhon gabe dosa di ibana hamuruhon nai amarah nai asa dijodohi tahape perlu mengelolai sipata molo nungadong persoalan rapasipun asa unang sanga berkembang alay unang putus komunikasi ngamar sipadohan itur pada daw ma asa nang taba murukin na bagabi tinggal honi na amatay na tayrang pasongoni bodo di paso alay di ulako mamusay makatay buha solusi na dumenggan di tonga-tonga ni aka persawaran napatuluhon na taida siya turpuhon di pabahenan ni si David di sude na masay di sude pergumulan nai di sini hilalai bana padonganyo ni debata na mangurupi bana na mampu meredam amarahna na mampu meredam asaw ng tabba dosana law sianido ibana madok maudiate tu debata law sianido ibana mamilehon pilihan na tu debata asa sekta buhape molo mampu do pehita sian pergumulan mempersembahkan persembahan tu debata itu na luar biasa ayang go tiki mamora anggo ditiki gudang sinamokna dipilih pilihan na tu debata hal na biasa dui alay na luar biasa sian hamet metonna sian pergumulanna sian tantangan na niadopanna bahkan sian penderitaan na ibana mempersembahkan persembahan mensyukuri tu debata dihilalai mana ma debata hape mangurupi au diragam ni pergumulaku debata mangurupi au diragam ni sitaonokku debata mangurupi au nang pe menderita au nang pe tidak diperhitungkan au alai sianido bersyukur madok mauliate tu debata bahkan pasahaton pilih aku tu debata akamanga kenang tapasah ma tapersembahkan ma sian nadong dihita unang dua tong adong dihita apa saya ditahan-tahan Holat didok pilih bulanan 100.000 ipit aturan naburu kararonan ya 200.000 HP tong sedikara 700.000 masa tahun ninna tang masana bisa ngonibira ala na pala tapaksa-paksa alay dipersembahkan siya nadong di bana
dipersembahkan memang na ido basa-basa ni debata pe di halo modui ai songon ido na perempuan ni na mabalui holas sapeser do di pasahat ido no balga ido no marga na pinasahan ini na Jesus do patuduhod di si memang sian na adong diau sian na pinasahat ni debata diau na dititipon ni debata tuau huyanima hu persembahkan hu pasahat muse tu debata napaupaton akka mga kainang da luar biasa taida sian turpuhon diaya siyai sonang doahu papeahu mamitornok ay sasadahodo ali Jehovah pasonang ahu maringanan ido langkah-langkah asabuy nok na perjolo di pasaha su di paru kilo nai dang tiup dang saya di tiup akka paru kilo pergumulan do si tahun nai dang semuru kibana hape dia jarhodo una sanga lewat borngin una sanga lewat matanyari asa mengampuni halak manesa dosa ni dongan jala setotong madok mauliate tu de bata setotong madok pas satu pilihan tu de bata di sido saulonok tabereng makke nang da molo siadong bergumul hita di nguduta maul donok isi molo bergumul murano pasti do mol no alaya saboi bergeser siani ikon tapasahat ma tapaharuar masudi paru kiloni molo di hata bata di dok tinggakon masude na hinol somi molo ditinggakon lepas unang itio-tio una sedi tahan molo nong ditinggakon dilepas dipasrahkan pasti dia akan lepas boy manok molo say totong do di bagasan emosi muruk ba pasti orang buinok apalagi molo muruki belga do muruk nai ba apa nun ninok tang olo mudum permuruk mal do mudum mudah-mudahan madang sudena di sonon noaing akan amol mudum sotung gabe tadoki permuruk sude ala dong do mal mudum noaing ka penyakit agudang namangalang obat-obat tidur adong bahkan ya adong dong aku sampai palium 12 mahasiswa ala nasuboy mudum olo marlangai mudum marnipi-nipi asa ikot tabolokot domuruki olo rela mengampuni olo hita pase sahud dosa ni dongata olo hita gabe mardongan tuaka dongata nama bain muruk kita asaboy mu sepulih kembali jala di sido sonang ni roha sitabok kabahasa-bahasa na si muncul tabigi mangalului musuh 1000 murahiyat do alay mangalului dongan sahalak pemaul do Molo sudah kita berusaha mabenda dengan di sido gabe boy dengan gabe jupang hasonangat di hita. Na mangihong muse asaboy sonang asaboy mudum ikut di boto madok mauliate jala di boto mempersembahkan persembahan. Resiko niya kana sumanada na jinalona na soboto bersyukur selalu do dihantu-hantui artana. Pola gebar honok ko biarenga secara umum rahita mabotoi akan soboto madok mauliate di arta na pinasahat manang dimilik na pinasahat ni debata justru gabe makorhon paru kilo do di bana ai di dokdo ia di siartam di sido roham gabe tu sima artanaima rohana ala saya holan lalap i di paetong-etong alai halak na bersyukur sahilalau na di ape na ni sani debata ba mulate ma di debata pinak ke madison disipam madison amat doi ido molo kana olo bersyukur apalagi na olo makamulatehon doh mamilihon pilihan na tu debata macam luar biasa suku-suku ni lansia na budari di tikimber lansia hami salak ina madok ai bahado taringot tu perpuluhan ini na pamacering kadai molo di tapatupak ke perpuluhan ini. Alai memang dihita dak seta pola tadok nasa pilihan nasa nadong dihita tapi lehom secara perpuluhan dang apalah song ni tadok. Alai
ahana tatada pabahena ni debata sileo ni debata di hita tapi lihom mai molo tadok 10% gudang dosi ruas ni uria nang pas 1/10 na puji Tuhan mo liate ma ditada na pinasaha ni debata jalan aing sudah hita naing manada pabahena ni debata na ni leo ni debata alai ning dohonot tado jepek sudina dong dihita sudina di basa-basah ni debata manang sudi aka nan nilehon nai natajaloi ganuk bulan natajaloi ganuk tahun tangan holad dihitai molo di perjanjian lama di dok 10% dang dihitai iko si pasahatot tadui molo di ala Israel iko pasahaton na dui tu bagas joro tu halak lebi dui na punasai halak lebi petugas ni rumah ibadah tu sido pasahaton nai alain yang dohonota ahama nong tatada pabahenan ni debata si lehon ni debata dihita tapi lehon main asa tutu disi sonang rohatta disi ma tanikmati ngolu tanikmati basa-basa ni debata di bagasan nguluta songon na ni dok ni parpesal menima gabe boy manok si malolong gabe boy manok modo pita gabe boy masonak kita di bagasan perjalanan ni nguluta ala ido sa sitong na las ni roha na sonang ido cita-cita do harapatta sonang rohatta di bagasta sonang rohatta di bagas joroni to hatta sonang rohatta do naumalia kita molo neng sonang doi ta dua luhon sude aka nama kita marukil jala tau orui rimasta bahkan tabolokon rimasi bahkan taham latehum ma basa-basa ni debata doh tasini rohan debata di bagasan nguluta akamang kenang las marohatta di paskaon las marohatta di misericordias domini namarningot tita hola dengan bahasa ni asini rohani debatado di bagasan nguluta asini rohani debatado nama bekita boy sonang asini rohani debatado nama bekita boy nok modom taha lasso mai tajalo mai di bagasan nguluta demikian juga untuk saudara-saudara yang membawa anak-anaknya untuk dibaptis pada hari ini suatu momen yang luar biasa kita memulai melatih membimbing dan mengajar anak-anak kita tentang firman Tuhan karena mereka kita bawa untuk dibaptis sehingga mereka juga memiliki surga, kerajaan Allah. Di dalam memiliki kerajaan Allah tentu bapak, ibu, saudara yang berjanji di hadapan Tuhan, bukan anak-anak. Mereka belum tahu apa-apa. Orang tua yang berjanji bahwa saudara-saudara akan mengingatkan mereka, membimbing mereka, membesarkan mereka sesuai dengan firman Tuhan. Sehingga mereka betul-betul anak-anak yang memang hidup sesuai dengan kehendak Tuhan dan yang membuat kita sebagai orang tua bangga untuk memiliki anak-anak Tuhan di tengah-tengah keluarga kita. Mari selalu doakan, serahkan kepada Tuhan, bawa kepada Tuhan di dalam doa, dan juga bimbing mereka, tapi jangan marahi dengan amarah yang membangkitkan dosa. Bimbing mereka sesuai dengan firman Tuhan dan selalu mengucap syukur. Ajar mereka untuk selalu bersyukur dan mempersembahkan persembahan yang terbaik kepada Tuhan, sehingga mereka anak-anak yang terbaik sesuai dengan harapan kita dan sesuai dengan iman kita. Amin. Mari kita berdoa. Mauliate matuhad di pasat rohanami diho. Ala di johatam dohami sedarion. Asahu pasatami tuhonasa pergumulan nami. Ay radido ho mangurupi hami ay asido roham diham. Jalasa olo hami mangotapi akarimas nami muruk nami. Asa boy sonang ngudu nami sonang rohanami. Jala olo hami makamulatehon didengkan ni basam do pasum di hami. Olo hami mamilihon sian nanilihon mitu hami hobar tutonam hobar tujujum dui sian hatam di hami.
asa tutu boy hunikmati hami mudu nami boy nok hami mudum boy sonak kami maringan di dia pe hami di tempaton di dia pe hami maringanan di dia pe hami mangula di dia pe hami tinggal sonang rohanami laos di bagas tikyo Tuhan pasaton nami do tuho akaya nakon nanaing di dion sadarion nanaing masuk tu tonga-tonga ni harajaon mi jakon mana si dia gabi nakon ya nakon sioloi ho si hutok ho jalana setia mangula di hatam tujuluan ni hari urupamu makan atau ras songon jaji nasi dan non naolo totong manugu-nugu ya nakon ho Bartolomeo ni roham mangajari nasida pagudang-gudang nasida ho Bartolomeo ni roham di batama nami los pasator nami do to na sudir was ni huriam na di bagasan parsahiton nuai tutanga muna badia ido pasator nami nasida asahoma Tuhan nama jama na mga leo kay paso di nasida secara khusus madi inang simatupang buru simanjuntak inang Banjarnahor buru manulang inang Parudian buru sibarani inang Sipayung buru na 70 amang situ ada Tranus M Sinaga nyonya manurung buru sinurat amang situ PRM Sinaga aha manurung nyonya Naibaho buru Pasaribu nyonya Sitanggang buru Tabarat nyonya Situmorang buru Sinaga nyonya Gultom buru Perdiri yang aku nami Risna Sitorus nyonya Silitonga buru Samosir nyonya Saragi buru Panjaitan nyonya Simatupang buru Siregar Insinyur M Simatupang nyonya Simanjuntak buru Sinurat nyonya Huta Barat buru Marpaung dohot amang JL Tobing Noaing di rumah sakit tung sudi manisida Tuhan urupi pargugui lehon hama malum dinasida jala totong lo asamu nasida marsi hohot makaporsiaiho makaposiho babona tuk doha som dota gukumu mangalehon hai pason dohot gugu na baru diam asa posroha nasida to boy nasida marlas ni roha boy hamirak marsaur tu tikina nang rodi tonga-tonga ni huriam nang dia kapar sauran nang losong ni pasaton nami do tuho nang aka dongan nami namar ulang tahun kelahiran dohot namar ulang tahun pernikahan mau lihat ma Tuhan di umur nagajang na pinasahat mo dinasida lam tabay ma dinasida umur nagajang do las ni roha do pas-pasum do tas ni roham dehonom ke bahagia dinasida di tengah-tengah ni parsari peonna jala totong tiramu nasida manada di sudah dengan ni basam do pasu-pasum nang pinalume homo na pinasahakmu dinasida sasedibo to makamu lateoni tu ado pamu na badie losong ni Tuhan pasaton nami do tuho nang akayanak ko ni huriam nanay pa jongjong parsari peon yanak ko nami Johannes Gumbert dohot Monica Borsi Galingking losong ni anak ko nami Andi Sawito Purba dohot Siane Stepani Maarisit homa Tuhan na mga lehon holong na siya ko di roha do di pikira do di nguru na sida asa holong ito tong mga rahuk na sida sahat tu na pajongjong parsari peo ni gabi boy masioloan na sida boy di bagasalas ni roha na sida di petong-atongan ni parsari peo ni tutik kinanang lo saya siniroham mamanodangin na sida mga linggumi na sida di tong-atongan ni parsari peo ni jala patudusom aka ulaon nanang sipatupon na sida talumobi ma di sakap pemberkatan pamasumasuon tutik kinaneng ro saya sinirohamma sahat tari pardina sida lasong ni pasaton nami do to nang akarincana do takaulaon do nanang sipakubasiu di tongah-tongah ni huriam ho ma Tuhan na mamasu-masu ho ma Tuhan na patulus sumabelas rohanami marulup-ulup pami jalalaos pujian nami di hotar lumubi ma di tahun kesehatianon di batama nami diamula rohan nami do kadenggan ni basam no kujalohami na jinalo ni ruas ni huriam gabi di boto makam latehon jala di boto pasahaton persembahan na tuho lam tabay ma pasu-pasu di nasida salhut lam tabay ma dengan ni basam dia kausahan nasida do las ni roha di tongah-tongah ni keluarga nasida
Hatong maulati ma di pasatro hanami diho. Jalo mahami marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus nung ngamartangnya kami. Amin. Tapuji Tuhata maridehita sian bukwede nomor 700 onopulusia ayat 1 seterusnya Uhud papungupilian. masuk mahita tu acara padidion na badia alay parjolo di jo majolo akaya nakko na sabuhay roto son na nang tardidi
Taparade meditasi nomor 146 ayat 1-2. Lau sujo hami majongjong natoras. Silakan berdiri orang tua yang akan dibaptis. Alia manami na di Banua Gijang, narodo hami tujulong mabuan na kadadanahon. Saya si maroham, jalo manasida gabian nakon mo. Pasu-pasu jala pargugoy manasida mangyahi ang uluan sugot. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amen. Atong hamuak kadongan na mabuad dana si Didion, tangihon namu mahatan ni Tuhan Yesus. Lahom mahamutulia pertibion ni namadoka kasisian na. Uday hamu masalut bangso, didi hamu manasida tu bagasan gor ni debata ama, dohot anak, dohot tod di porbadia. Ajari hamu manasida mangaraduti sa luhut na hutonahon nito hamu. Jala ingot ma, say dong anakku do hamu kanupari, rasi rasa ro ajal ni hasyanganon. Manangisi na porsea, dohot ni didi, dapotan hanguluan, alay na so porsea, honaw humsugot. Tangihon namu madohot hatan na tersurat di surat ni si Markus. Adong maka nama buadak danak tu Tuhan Yesus asa di jama. Alay di picang akasisian naima nama buani. Jadi dung dida Tuhan Yesus sugoma rohana di dokma. Luas samu maka dadana hiro tuau unang oray hamuna sida. Ay dia kasih songonido harajaun ni debata. Na tutudo nahudahon tuhamu. Manang isip e anggo sosondak danak ibana majalo harajaun ni debata. Dang bongot ibana tusi. Dungi di haul maka danahi dia pehom matangan na tu nasida mamasu-masu nasida. Atong hati dako kamu majolo hapor siyotai rap hamu madok. Au porsea di debata Jehovah. Na gabi-gabi syaton di porbadia andorang sobuat. Au porsea di ton di porbadia. Atong alusiamu masuk ke sukunon. Na parjolo. Di pangidohamu nuang di dio nakadadanahon tu bagasan nani hapor siamuna alusiamuma. Sama-sama menjawab ya. Di pangidohamu nuang di dio nakadadanahon tu bagasan nani hapor siamuna. Wah, naolo dohom memudaya nak komunaon. Asa diboto jala diuton nasida hatani debata alusiamuma. Napatuluhon, naolo dohom marsuru nasida tu gereja, doh tu perguruan ni huria Protestan, asa kay buruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus, alusiamuma. Atong tapasat manasida tu padidion nabadiay, marhite-hite padidion, Roma musir-sirat tu.
metasa serenauli pasir. Ale metasa serenauli hasibuan. Udi di maho tu bagasan goar ni debata am. Do tu bagasan goar ni anakna Yesus Kristus. Do tu bagasan goar ni tondi porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di hababongot mon Tuhan rajauna. Rodi saliling nililing. Amin. Baik kali dia. Amanda de Lima Nababan. Ale Amanda de Lima Nababan. Udi di maho tu bagasan goar ni debata ama. Do tu bagasan goar ni anakna Yesus Kristus. Do tu bagasan goar ni tondi porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho dia bobongot mon Tuhan rajauna. Rodi salilililina. Amin. Lewat sini aja, lewat sini. Mana tadi lembaran? Ale Kalaire Daimus Anastasia Sigalingging. Udi di mau tu bagasan goar ni debata ama. Do tu bagasan goar ni anakna Yesus Kristus. Do tu bagasan goar ni todi porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di hababongot mon Tuhan rajauna. Rodi salilililina. Amin. Dan Eleanor Levina Arinauli. Ale Eleanor Levina Arinauli Huta Barat. Udi di mau tu bagasan goar ni debata ama. Do tu bagasan goar ni anakna Yesus Kristus. Do tu bagasan goar ni todi porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di hababongot mon Tuhan rajauna. Rodi saliling nililingna. Amin. Ale Levin Duen Ferry Marpaung. Udi di mau tu bagasan goar ni debata ama. Do tu bagasan goar ni anakna Yesus Kristus. Do tu bagasan goar ni tondi porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di hababongot mon Tuhan rajauna. Rodi saliling nililingna. Amin. Kami undang orang tua yang dibaptis untuk berdiri. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungahu pasatami akadadanahon tuho jala di jakonodo na sida gabi anakonmu. Marhite-hite padidion na badiay. Asa masuk tuhurian nyala Kristen na sida di tanoon. Jala gabi panean di hanguluan na saliling nililing na. Asima roham dohod ya kanatoras ni danahon. Sai pargogoy jala ajari mana sida manugunogu danahon tuho. Asarap na sida taruli dia ka arta ni harajaonmu. Amin. Los jongjong mahita salu na maride hita siyan nomor 147 ayat 6.
tapasahat mapilian na tapapungunto do panide bata martangi yang mahito. Ali di bata ama namin na di banwa gijang, hodo haroroan ni saluhut silioleo na denggandot nasa libasan na mauliutos. Upasatami masyan na nilion mi tuhami pilihan nami toho. Sa ijala may kebuap na hutsus di julom. Pasu-pasu may jala ramoti. Aso para siya kami pilihan no patibulo na radyomu di tonga-tonga ni huriyam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite tordim. Asalam tadahami gudang ni si leon-leon mi tuhami. Asalam kirkir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Sabnor badia makwarung sa ero maharajon sa saut malaman ni roham di banu tongon sona di banu agijang lehon matuhami sidero na uluan siapari sa sama dosa nami son panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak kami tu gihon tu pangunjunan palua mahami sian pangago sandami jalo mapaso-paso siyan tuan de batamat di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama disondakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midah di padopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaur hormadamena tutodim Shalom, selamat minggu madihita salutna. Kami undang orang tua yang baru dibaptis. Ini kita baris. Salam sehat madihita saluhutna. Los isomma ita kesempatan mengalun salam sehat. Tuaka keluarga na baru mabuan anakon na dibadidion na badia. Sakit
bata